Chaynaqa kananqa pasaykusun imamantaq taytanchik alabayku. Amén. Diosninchik alabayku, hermanos. Gloria a Dios. Kaypi imanunchik, hermanos ministerio. Gloria a Dios. Gloria Señor imanunchik kunawan alabaykusunchik imanuykuna. Amén. Hermano ministerio lluvia de sanidad. Amén. Gloria a Dios, hermanos. Taita Dios pasó más su tiempo y muy buenos días. Amén. Haygata kusisqa kaykunkichik, hermanos. Sayariykusun, hermanos. Gracias, hermanos. Kaypi tarikuykuni Ministerio Lluvia de Sanidad. Acoria Lauman, tariki, hermanos. Distrito de Acoria. Amén. Gracias, Taita Diosman, hermanunchik, pastor, hermanunchik. A nuestro hermano Mauricio, su familia, Amén. Gloria a Dios, hermanos. Makinchita alto mongarikusun. Asllapi rikitakikusun. Mana achkatachu takisun, sino que asllapi. Amén. Makinchita alto mongarikusun. Gracias, Padre, gracias. Mañakuykusun Taita Diosman. Gracias, Señor. Gracias, Dios mío. Gracias, amado Dios. Gracias, papá. Gracias, Jesús. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria. Kalabanza, mi hermano, maipi, chaypi, tarikus, jaipi, nini, tutallachum, kutiramunki, nispay. Imata ruwachkaqtaraq, Tayta Dios tariramuwasun, hermanos. Ima sumagraq kanman kaynapi, kusikusqa, jalay, siervowan, siervo masinchikunawan, wawqipaninchikunawan tupaykuspa, taytanchik pusakuwananchikta, hermanos. Haykataninchik, amén. Pero que hay tiempo, mi hermano, tal vez muchos wañupakuykan mana Tayta Dios riqsichkaspa o Tayta Dioswan mana kusqa kachkaspa. Imallaki, ¿no? Takiykusun, hermanos. Sunqunchikta ñawichanchikta wichqaykuspa. Tutallachu kutiramunki, puchallatu kutiramunki. Mayapira tariru, kayapira tariru. Alabaykuy Tayta Diosman. Tutallachu kutiramunki, puchallatu kutiramunki. Mayapira tariru, kayapira tariru. Alábalo, papá Dios, dile gracias. Tutallachu kutiramunki, puchallatu kutiramunki. Mayapira tariru, kayapira tariru. Yurachkata tarimuwaspa, waqachkata tarimuwaspa, chayapuni pusakuwa. Wiña wiñay kawsakunay. Yurachkata tarimuwaspa, waqachkata tarimuwaspa, chayapuni pusakuwa. Wiña wiñay kawsakunay. Imaruachkaqtaraqyan. Imaruachkaqtaraq tariramuwasun taytanchik, hermano. Tutallachu kutiramu, puchallatu Kutirapu Mayapira Kayapira Kutirapu Kutirapu Mayapira Kayapira Urachkata Taribuaspa Wagachkata Taribuas Chayapuni Pusanu Wiña wiña Kausakuta Urachkata Taribuaspa Wagachkata Taribu. Alábalo, papá, alábalo. Wiña wiña Falta wachka, falta wachka, salvacionista salvacionista maiparoima, Nikuwa sonqomanta. Falta wachka, falta wachka, salvacionista salvacionista maiparoima. Falta wachka, falta wachka, salvacionista salvacionista maiparoima. Runa pasipa churni wachka, ay kastay paskapi wachka, salvacionista salvacionista maiparoima. Kay mundo pibruna mas kanchi salvación sayparoita. Ima urachkaqta tariramuspanchik, hermano. Pachanchiña faltarunqa hinaptinpas salvación tamaskasun, hermano. Y a su nombre. Falta wachkan, falta wachkan. Salvacionista salvacionista maiparuma. En una masipa churni wachkan, ayuy kastaypas kami wachkan. Salvacionista salvacionista maiparuma. Runa pasipa churni wachkan, ayuy kastaypas kami wachkan. Salvacionista salvacionista maiparuma. Gracias, papá, gracias. Gracias, Dios mío. Kuyasqay Dios pallaqta imaynataq tariku. Kuyasqay runa masi imaynataq tariku. Maypita wishururanki Diospa kuyakuynin. Imata ruraspaykita Diostaqa dejarura. Kuyasqay Dios pallaqta imaynataq tariku. Kuyasqay runa masi. Cántalo, mamá, cántalo. Maypita wishururanki Diospa Imata ruraspaykita Diostaqa dejarura. Kuyasqay runa masi imaynataq tariku. Kuyasqay Diospa llaqta imaynataq tariku. Maypita wischururanki Diospa kuyakuynin. Imata ruraspaykita Diostaqa dejarura. Apocalipsis 2:4 Nikullawachikayta. Apocalipsis 2:4 Nikullawachikayta. Kuyakuy digasqaykipi kuntrallay cumplikamu. Kuyakuy digasqaykipi kuntrallay cumplikamu. Hermanos, maypira wischurunchik puncha kuyakuynita. Putataqa alabanqanki waqaspa. Putataqa qanki sirvikuqanki. Sunqumanta. Kuyasqay runa masi imaynataq tariku. Kuyasqay Diospa llaqta imaynataq tariku. Maypita wischururanki Diospa kuyakuynin. Imata ruraspaykita Diostaqa dejarura. Imaraq karunman, hermano. Imaraq karunman chay motivo. Imaraq karunman Tayta Diosta dejaruraykipaq. Payqa mana nunca dejarunkichu. Payqa kuyasunkichu. Kuyasqay runa masi imaynataq tariku. Kuyasqay Diospa llaqta imaynataq tariku. Maypita wischururanki Diospa kuyakuynin. Imata ruraspaykita Diostaqa dejarura. Apocalipsis 2:4 Nikullawachikayta. Apocalipsis 2:4 Nikullawachikayta. Kuyakuy digasqaykipi kuntrallay cumplikamu. Kuyakuy digasqaykipi kuntrallay cumplikamu. Gracias, papá, gracias. Gracias, Dios mío. Sugullayta waykuspaya, papá, kallpaykita yapaykuway. Diospa Churi Jesucristo, Diospa Churi Jesucristo, sunqullaypaq yaykuyka, uqullaypaq yaykuyka. Takiyku, hermano. Diospa Churi Jesucristo, Diospa Churi, sunqullaypaq yaykuyka, uqullaypaq yaykuyka. Diospa Churi Jesucristo, Diospa Churi Jesucristo, tarinichu panamaypi sunqullaypa hawkaya almallaypa salvación. Manamaypi tarinichu panamaypi tarini sunqullaypa hawkaya almallaypa salvación. Maypiraq tariruchuwan Tayta Diosmanta karuncharuspa maypiraq tariruchuwan. Pimanrarichuwan. Diospa Churin Jesucristo, Diospa Churin Jesucristo, sunqullayman uqullayman Diospa Churin Jesucristo, Diospa Churin Jesucristo, sunqullayman uqullayman yaykuyka. Panamaypi tarinichu panamaypi sunqullaypa hawkaya almallaypa salvación. Manamaypi tarinichu panamaypi tarini sunqullaypa hawkaya almallaypa salvación. Makita alto mongaricos. Makichita alto mongaricos. Gracias, Padre.